Terima kasih telah mampir di channel Andre ADJ. Mohon maaf apabila ada kesamaan nama tempat yang tidak sesuai dengan versi sejarah channel ini. Jangan lupa subscribe, like, and comment, agar cerita selanjutnya bisa Anda dengarkan. Khadijah bertemu Muhammad. Suatu ketika, beliau mencari orang yang dapat menjual dagangannya. Maka tatkala beliau mendengar tentang Muhammad sebelum bisa diangkat menjadi nabi, yang memiliki sifat jujur, amanah dan berakhlak mulia, maka beliau meminta kepada Muhammad untuk menjualkan dagangannya bersama seorang pembantunya yang bernama Maisarah. Beliau memberikan barang dagangan kepada Muhammad melebihi dari apa yang dibawa oleh selainnya. Muhammad Al-Amin pun menyetujuinya dan berangkatlah beliau bersama Maisarah dan Allah menjadikan perdagangannya tersebut menghasilkan laba yang banyak. Pada suatu hari yaitu dikatakan sebelum Nabi Muhammad mengambil upah mengetuai rombongan dagangan ke Syam itu, Siti Khadijah dikatakan telah didatangi satu mimpi yang agak aneh dan ini menyebabkan beliau segera menemui sepupunya, pendeta atau rahib agama Hanif, Warakah bin Naufal atau nama penuhnya Warakah bin Naufal bin Asad bin Abde al-Uzza bin Qusay al-Qurasi. Malam tadi aku bermimpi sangat menakjubkan. Aku melihat matahari berputar-putar di atas kota Mekah, lalu turun ke arah bumi. Ternyata matahari itu turun dan memasuki rumahku. Cahayanya yang sangat agung itu membuatkanku terpegun. Lalu aku terbangun daripada tidurku itu, kata Siti Khadijah. Mendengarkan itu, lalu Warakah berkata, aku sampaikan berita gembira kepadamu, bahwa seorang lelaki agung dan mulia akan datang untuk menjadi teman hidupmu. Dia memiliki kedudukan penting dan kemasyhuran yang semakin hari semakin meningkat, kata Warakah. Khadijah merasa gembira dengan hasil yang banyak tersebut karena usaha dari Muhammad, akan tetapi ketakjubannya terhadap kepribadian Muhammad lebih besar dan lebih mendalam dari semua itu. Maka mulailah muncul perasaan-perasaan aneh yang berbaur di benaknya, yang belum pernah beliau rasakan sebelumnya. Pemuda ini tidak sebagaimana kebanyakan laki-laki lain dan perasaan-perasaan yang lain. Akan tetapi dia merasa pesimis, mungkinkah pemuda tersebut mau menikahinya, mengingat umurnya sudah mencapai 40 tahun. Apa nanti kata orang karena ia telah menutup pintu bagi para pemuka Quraisy yang melamarnya. Maka di saat dia bingung dan gelisah karena problem yang menggelayuti pikirannya, tiba-tiba muncullah seorang temannya yang bernama Nafisah binti Munabih. Selanjutnya dia ikut duduk dan berdialog hingga kecerdikan Nafisah mampu menyibak rahasia yang disembunyikan oleh Khadijah tentang problem yang dihadapi dalam kehidupannya. Nafisah membesarkan hati Khadijah dan menenangkan perasaannya dengan mengatakan bahwa Khadijah adalah seorang wanita yang memiliki martabat, keturunan orang terhormat, memiliki harta dan berparas cantik, terbukti dengan banyaknya para pemuka Quraisy yang melamarnya. Selanjutnya, tatkala Nafisah keluar dari rumah Khadijah, dia langsung menemui Muhammad Al-Amin hingga terjadilah dialog yang menunjukkan kelihayan dan kecerdikannya. Nafisah, apakah yang menghalangimu untuk menikah wahai Muhammad? Muhammad, aku tidak memiliki apa-apa untuk menikah. Nafisah, dengan tersenyum berkata, jika aku pilihkan untukmu seorang wanita yang kaya raya, cantik dan berkecukupan, maka apakah kamu mau menerimanya? Muhammad, siapa dia? Nafisah, dengan cepat dia menjawab, dia adalah Khadijah binti Khuwailid. Muhammad, jika dia setuju maka aku pun setuju. Nafisah pergi menemui Khadijah untuk menyampaikan kabar gembira tersebut, sedangkan Muhammad Al-Amin memberitahukan kepada paman-paman beliau tentang keinginannya untuk menikahi Sayyidah Khadijah. Kemudian berangkatlah Abu Tholib, Hamzah dan yang lain menemui paman Khadijah yang bernama Amru bin Asad untuk melamar Khadijah bagi putra saudaranya, dan selanjutnya menyerahkan mahar. Setelah usai akad nikah, disembelihlah beberapa ekor hewan kemudian dibagikan kepada orang-orang fakir. Khadijah membuka pintu bagi keluarga dan handai taulan dan di antara mereka terdapat Halimah As-Sa'diyah yang datang untuk menyaksikan pernikahan anak susuannya. Setelah itu dia kembali ke kampungnya dengan membawa 40 ekor kambing sebagai hadiah perkawinan yang mulia dari Khadijah, karena dahulu dia telah menyusui Muhammad yang sekarang menjadi suami tercinta.
Maka jadilah Sayyidah Quraisy sebagai istri dari Muhammad Al-Amin dan jadilah dirinya sebagai contoh yang paling utama dan paling baik dalam hal mencintai suami dan mengutamakan kepentingan suami daripada kepentingan sendiri. Manakala Muhammad mengharapkan Zaid bin Haritsah, maka dihadiahkanlah oleh Khadijah kepada Muhammad. Demikian juga tatkala Muhammad ingin mengambil salah seorang dari putra pamannya, Abu Tholib, maka Khadijah menyediakan suatu ruangan bagi Ali bin Abi Tholib radhiyallahu anhu agar dia dapat mencontoh akhlak suaminya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah memberikan karunia pada rumah tangga tersebut berupa kebahagiaan dan nikmat yang berlimpah, dan mengkaruniakan pada keduanya putra-putri yang bernama Al-Qasim, Abdullah, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kalsum dan Fatimah. Pribadi Siti Khadijah. Sayyidatina Khadijah R.A. merupakan anak kepada Khuwailid bin Hasan. Nasab Siti Khadijah R.A. bertemu dengan junjungan besar Nabi Muhammad SAW melalui datuknya yang keempat. Di dalam sejarah pernah dipetik bahwa Khuwailid merupakan seorang yang berani. Diceritakan pernah datang seorang yang hebat bernama Taba, ingin mencabut Hajar Aswad dan membawanya pulang ke negerinya. Berita itu sampai kepada ayah Siti Khadijah dan beliau membawa pedangnya dan menghalang Taba dari meneruskan perbuatannya itu. Melihat keberanian Khuwailid, Taba berundur dan membatalkan niatnya untuk mencabut Hajar Aswad. Ibu beliau bernama Fatimah. Personaliti Siti Khadijah banyak dipengaruhi oleh dua orang yang begitu rapat dengan beliau. Hakim ibnu Hizam, anak saudaranya. Warakah bin Naufal, sepupunya. Hakim ibn Hizam merupakan seorang pemuda yang bijaksana. Semasa berumur 15 tahun lagi, beliau sudah layak memasuki najwa parlemen di Mekah pada masa itu. Biasanya golongan yang layak untuk memasuki najwa adalah pada umur 40 tahun. Namun, beliau lebih banyak berkecimpung dalam bidang perniagaan. Minat ini tertanam kepada Siti Khadijah sehingga menjadi seorang usahawan wanita yang disegani. Warakah merupakan seorang yang beragama dan merupakan seorang ahli kitab yang asli. Beliau telah mengetahui dan percaya akan kedatangan Nabi akhir zaman dan sentiasa menunggu kedatangannya. Beliau banyak mengajar Khadijah tentang Allah, surga dan agama. Suami yang awal, Atik ibn Atib, melahirkan anak bernama Abdullah. Hind ibn Zuhroh, Hendon, Zainab dan beberapa orang lagi. Semenjak pada zaman jahiliyah lagi, Siti Khadijah R.A. disegani dan dihormati. Justeru itu, beberapa gelaran telah diberikan kepada beliau. Antaranya, 1. At-Thohiroh, suci. Siti Khadijah R.A. tidak pernah menghadiri sebarang perjumpaan atau pertemuan dengan lelaki berkaitan dengan perniagaan. Walaupun beliau merupakan seorang usahawan wanita yang ulung namun beliau tidak bertemu lelaki untuk berbincang hal perniagaan. Kebanyakannya diserahkan kepada pembantu beliau. Siti Khadijah juga enggan duduk bersama wanita yang suka melakukan maksiat. Beliau begitu menjaga kepribadian beliau. 2. Sayyidatina Quraisy, penghulu wanita Quraisy, masyarakat begitu menyanjungi beliau. Walaupun beliau begitu kaya raya, tetapi beliau tidak pernah lalai dan hilang puncak kerana harta. Dengan kekayaan yang melimpah ruah, Siti Khadijah tetap berguru dengan Warakah bin Naufal. 3. Ummul Mukminin, setiap wanita yang dinikahi oleh Nabi akan mendapat gelaran ini. Oleh itu Siti Khadijah merupakan Ummul Mukminin yang pertama. 4. Sayyidatina Nisa lil Alamin, penghulu wanita untuk sekalian alam sehingga di surga nanti. Sebagai nota tambahan, 4 orang wanita yang merupakan penghulu wanita di dunia dan surga adalah Siti Khadijah R.A. Siti Maryam. Asia istri Fir'aun. Fatimah Zahra, anak Rasulullah. Permulaan perkenalan Nabi dan Siti Khadijah. Melalui pembantu beliau yaitu Maisarah, jelas sekali Maisarah melihat tanda-tanda kenabian pada Nabi Muhammad SAW. Pernah semasa dalam perjalanan untuk berniaga seorang ahli kitab melihat pokok yang mana Nabi berlindung di bawahnya tunduk untuk melindungi Nabi dari cahaya matahari.
Beliau menyatakan kepada Maisarah bahwa jelas manusia yang berada di bawah pokok itu adalah seorang nabi. Begitu juga dengan kumpulan awan yang sentiasa mengekori nabi kemana sahaja baginda bergerak. Dari tanda-tanda itulah Maisarah meminta Khadijah untuk melamar nabi kita. Anak pertama yang dilahirkan oleh Siti Khadijah adalah seorang anak perempuan yaitu Zainab. Walaupun masyarakat Arab jahiliyah pada masa itu memandang anak perempuan sebagai satu keaiban, namun Nabi tetap ceria menyambut kelahiran tersebut. Seterusnya Siti Khadijah melahirkan Ummi Kalthum, Ruqayyah dan Qasim. Walaupun belum dilantik menjadi rasul, jelas tanda-tanda kenabian pada Rasulullah. Di sini pertemuan Rasulullah dan Siti Khadijah RA telah dirancang oleh Allah dengan persiapan-persiapan yang tersendiri. Namun, semua anak lelaki Nabi meninggal sewaktu kecil. Semasa kematian Qasim, Siti Khadijah mengalami tamparan yang begitu hebat sekali. Ini karena susu di badan Siti Khadijah masih menitis semasa Qasim meninggal dunia. Akibatnya Nabi terpaksa menenangkan Nabi dan Allah mengizinkan Nabi memperlihatkan mukjizat beliau dengan memperdengarkan suara Qasim di surga sehingga Siti Khadijah kembali tenteram. Semasa Nabi berkhalwat dan bersendirian di Gua Hira, Siti Khadijah tidak pernah bermasam muka dengan Nabi, malah menyiapkan makanan dan keperluan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Malah ada ketikanya semasa Khadijah merasakan bekalan makanan Nabi telah habis, beliau sendiri mendaki Gua Hira untuk membawa bekalan makanan ke sana walaupun pada masa itu usia beliau sudah lanjut. Jika Anda pernah ke sana, Anda akan melihat sendiri bagaimana sukarnya untuk mendaki Gua Hira. Namun Siti Khadijah tetap cekal untuk berkorban demi suami tercinta. Betapa kita kadang-kadang terlepas pandang akan kemuliaan Siti Khadijah RA. Beliau merupakan orang pertama yang mendengar wahyu yang pertama ketika ia masih hangat di mulut Nabi sewaktu menenangkan Nabi yang berselimut kerana gementar. Khadijah menjadi tulang belakang di dalam usaha dakwah Nabi sehingga akhir hayat beliau. Segala harta yang dimiliki dihabiskan dalam usaha dakwah meluaskan Islam. Sehinggalah akhir tahun ke-7 kenabian, sekatan yang dikenakan oleh orang Quraisy terhadap umat Islam menyebabkan seluruh Bani Hashim dipulaukan dengan sekatan yang amat dahsyat. Walaupun Siti Khadijah tidak termasuk dalam pemulauan itu, tetapi beliau tetap bersama dengan Nabi dalam peristiwa tersebut. Pada awal pemulauan, usaha Siti Khadijah melalui rangkaian perniagaannya beliau berjaya menyeludup makanan masuk ke tempat pemulauan. Namun ia tidak berjalan lama dan disedari oleh pihak Quraisy dan menyekatnya. Sehinggalah satu keadaan, Ummu Mukminin terpaksa memakan daun-daun karena ketiadaan bekalan makanan. Akibat daripada dugaan yang berat tersebut beliau akhirnya sakit tenat. Namun semasa saat kematian beliau yang paling dirisaukannya adalah suami dan anak kesayangan beliau yaitu Fatimah. Fatimah mendapat tempat yang istimewa di hati Siti Khadijah karena dua perkara. Fatimah merupakan anak bungsu. Fatimah paling menyerupai Nabi Muhammad. Beliau akhirnya meninggal tanpa merasa sesal terhadap segala penderitaan yang dilalui bersama Nabi. Nabi sendiri yang melakukan segala persiapan untuk menyempurnakan jenazah Siti Khadijah. Walaupun Siti Khadijah RA telah lama meninggalkan Nabi, namun baginda sentiasa mengenang Siti Khadijah. Semasa Siti Khadijah RA masih hidup, Allah telah menyampaikan berita kepada Nabi bahwa sebuah rumah di surga telah disiapkan oleh Allah istimewa untuk Siti Khadijah RA atas pengorbanan beliau selama ini. Siti Khadijah RA juga mendapat salam daripada Allah dan Jibril semasa menziarahi Nabi. Ulama berselisih pendapat samada hanya Siti Khadijah RA seorang yang mendapat salam dari Allah dan Jibril ataupun Aisyah turut mendapat penghormatan yang sama. Aisyah juga pernah membuat pengakuan bahwa satu-satunya manusia yang beliau sentiasa merasa cemburu adalah Siti Khadijah karena Nabi sentiasa menceritakan kebaikan beliau kepada istri-istri baginda. Wallahu a'lam bishawab. Demikianlah kisah ini. Terima kasih telah mengunjungi channel ini, semoga bisa bermanfaat dan dapat mengikuti kisah-kisah di channel ini selanjutnya.